Arratsaldeon guztioik, tamila ezker etortzeagatik arratsalde honetan. Buenas tardes a todas, a todos por venir aquí hoy esta tarde. Una tarde que es prácticamente de invierno. Décimo aniversario del certamen de poesía Villa de Aibar. ¡Qué lujo! Un verdadero lujo en los tiempos que corren, en los que las improvisaciones políticas dejan poco espacio a la cultura y a la belleza. Esta tarde vamos a disfrutar de la poesía con mayúsculas y vamos a poner esos rayos de luz y de esperanza que tanto necesitamos. El certamen se va a dividir en dos partes. En la primera parte, la vida de nuestros pueblos va a ser el eje vertebrador de las y los poetas. Cada poesía irá acompañada de imágenes que den visión a las palabras que se pronuncian. En la segunda parte, cada poeta y poetisa tiene, como siempre, libertad absoluta para expresarse. Mil gracias a todas las personas que han colaborado para que este certamen siga siendo una realidad. En primer lugar, por supuesto, al Ayuntamiento de Aibar Oibar, siempre comprometido con la cultura, no solo del pueblo, sino de toda la comarca. Gracias también, por supuesto, a Toño, que desde ese trabajo silencioso hace que todo esté siempre dispuesto y en marcha. Y, por supuesto, también a todas las poetas y todos los poetas que venís a deleitarnos con vuestras palabras y con vuestros corazones abiertos. Decía el poeta cubano Silvio Rodríguez que la poesía es un arma cargada de futuro. Hoy, en Aibar Oibar, eso ya es una realidad. Disfrutemos de la poesía. Mila esker guztioi. Buenas tardes. Este poema es un homenaje a los pueblos vaciados, cada vez tristemente más numerosos. La vida entre ruinas. Aquí, donde el silencio se retuerce en un parto de luz y sombra. Aquí, donde el olvido hace mil vidas que perdió la guerra. Es aquí, amor, donde he venido a buscarte. Ay, compañero, cuánto pesa esta tarde. Los minutos escapan tras las horas de unos días que antaño fueron vida. Ahora, compañero, nada existe en esta nuestra casa. Quizás alguien dejó la piedra sujetando la vieja entrada para que los recuerdos de mi infancia puedan ir a buscarte por las calles. Pero aquí todo está enterrado. Las paredes cayéndose, el vacío. Ese nuestro vacío latiendo, lo nuestro que hormiguea entre las piedras intentando esconderse de lo que ya no existe. Porque tengo a mi alma en ruina, he venido a buscarte, compañero, y no te encuentro entre los escombros. Aquí, donde el silencio se retuerce en un parto de luz y sombra, apartaré la piedra y cerrando la puerta me desnudaré de ti, amor. Con los escombros de mi alma en ruina, construiré otro nido si la vida me late. ...500 metros... es un trozo de carretera, y digamos que es la parte, entre comillas, fea de cualquier pueblo, me temo. Un pequeño salto adecuado a la fuerza y forma física de mi edad me planta en el último tramo del paseo, en el estrecho arcén de la carretera, en cuesta, con curvas
y un nivel de riesgo que envidiarían muchos aficionados al paracaidismo deportivo. Camino controlando el tráfico, abundante en esta hora cercana al mediodía. Pero ese control no evita que mi mirada se distraiga con toda la zaborra que yace en la cuneta, reflejando el sol de manera descarada. Una lata de cerveza, una bolsa plateada, un zapato de tacón alto y en cuña hecho de esparto, solitario. Más botes de bebidas refrescantes. Y multiplica por el número que quieras las latas de cerveza. Un sombrero de paja llora su abandono semioculto entre los juncos. Y el agua de la última tormenta ha dejado en un recodo un sinfín de bolsas de todos los tamaños del mercado. Solo son 500 metros, pero el muestrario de productos arrojados desde veloces ventanillas por intrépidos viajeros de gasoil no acaba, y en la red metálica que protege de piedras la calzada se agarran con fuerza restos de papel plastificado que no cupieron por sus huecos. Me miran y se ríen de mis pensamientos y lamentos por la tierra que, silenciosa y paciente, espera, preparando sin duda su respuesta. Volviendo de Aibar, en la carretera de la Cuesta de los Olivos hasta el puente. Melancolía. En un rincón de mi alma guardo esta imagen grabada. Recuerdos de infancia y momentos vividos. Veraneo en el pueblo con mis abuelos queridos. Risas, juegos, alegrías y saltos llenan mis días en donde no caben penas ni llantos. Descubriendo calles y caminos, jugando con otros niños, los días van pasando. Entre las pacas de paja voy saltando. Feliz con mi nueva silleta, con cuadritos negros y rojos voy paseando. Muchos ojos siguen mi silueta. Escapar quiero con mi bicicleta y ganarle al tiempo que tiene para mí una jugarreta. No, no estoy cansada. ¡Hala! A la siesta obligada. Al despertar, con inocente mirada, la veo a ella. Ella es quien cura mis heridas, con palabras dulces y agua oxigenada. Ella me cuidaba y cubría con su gran manto. Pasado el tiempo, descubrí por qué la quise tanto. Buenas tardes, estoy encantada de estar aquí una vez más con vosotros. Voy a leer un poema sobre el río Irati a su paso por Liédena, que se titula La magia del agua. Mi corazón sumergido sin botella de oxígeno, sin gafas ni neopreno, a pelo, a flote profundo, a pelo, hundido y palpitante. Rebotando en chipichapas, navegando sobre el aroma a río, sobre el aroma de leña de hogar cercano. El sonido del viento revocando allá donde le vetan, resuena entre las hojas de los chopos, riza la superficie y arranca destellos que se van, discurren como la vida a cámara rápida, bebiéndose los puertos, reflejando soles, repitiendo lunas, redibujando nubes en trampantojo continuo. El Irati habla de profundidades, de verdes, grises y nieves casi perpetuas, agua que pasa, que amamos y perdemos en el acto de pasar para colmarnos de nuevo, dejar ir para que pueda llegar, amar, soltar, acoger,
Tiembla mi corazón a la deriva, confiado en la cuna que le arrastra. Sin botella de oxígeno, sin gafas ni neopreno, a flote y hundido. Mecido por el líquido salvaje y virginal que hidrata los frutos y los campos, que alimenta la vida que le habita, que transporta historia y elementos, hasta reunir fuerzas con hermanos y llegar al mar, como a su cielo, como a la nada y al todo, donde por fin descansa para volver a empezar nuevo ciclo. Hola, buenas tardes a todos. Voy a leer un poema que se titula Otoño, pero es el otoño del vaciado de los pueblos. Estamos en otoño y tenemos el invierno encima y no nos damos cuenta ni ponemos remedios. Pero bueno, siempre tenemos alguna esperanza. Otoño. Entre piedras y flores levantas tu silueta, tu itinerario, tu presencia, la escalera de la mentira. Flores marchitas y piedras gastadas, de sequía, de memoria, de herencia, de piedra negra. El viento se esconde blanco detrás de las esquinas y un gato camina lento, sin destino, sin futuro, sin sentido. El sol de la tarde sin aliento se descuelga en tus fachadas y las ventanas se disfrazan en bellos azulejos de colores. Pero estás en el otoño. El ruido del musgo es tu verdad. Árboles, libertad, sin gritos jugando por las calles, esperando la nieve, el frío, sin leña, sin fiambrera, sin vino, sin azul, sin verde pino, sin olores de domingo. Negro y montaña, espacios vacíos, caminos, canciones, palabras sin sentido. Un bostezo, una pausa, resistencia y tiempo. Abro la ventana y grito. Aquí aún hay vida. Dejádnosla vivir. Hola, buenas tardes a todos. Bueno, estoy súper contenta porque me estoy estrenando y encima me estreno aquí en mi pueblo. Y ahora pues voy a recitaros un poema que justamente va de eso, de mi pueblo. Se titula Cuando vuelves a casa. Qué difícil es olvidar tu característico olor, cuando lo que más sientes es dolor ante la pérdida. Qué difícil es alejarse kilómetros y kilómetros para encerrarse en una habitación donde no se respira tu aire. Qué difícil despedirse de los atardeceres a ras de la montaña en los que los molinos parecen morir entre vivas llamas. Qué difícil hablar de ti sin haberte conocido y pretender describirte cuando hace tiempo tu senda se desdibujó. Qué difícil dejar atrás los paseos por tantos caminos que no llegarán a Roma, pero sí al centro de lo que sana por dentro. Y es que nos empeñamos en despedirnos de las noches estrelladas para volver a ver de cerca las luces de miles de coches que cada día recorren las ciudades. Preferimos las rutinas agotadoras a la adrenalina de vivir una gran aventura. Nos dejamos llevar por la vida en lugar de querer vivirla. Por eso no encontramos la esencia de lo verdaderamente rural, el pueblo. Y siendo la primera que peca, quiero volver a verme en el lugar que me acoge siempre, en la brisa reconfortante que envuelve cada suspiro lanzado al viento, en los majestuosos prados que se extienden a sus pies, en sus calles, las de siempre, punto de encuentro con amigos, vecinos, conocidos, en sus esquinas, escondite favorito de pequeños en sus juegos y mayores en sus duelos, en su plaza, donde las risas, charlas, paseos y vivencias existen solo en compañía, porque incluso cuando te encuentras solo en este paraje de belleza inmensurable, no estás solo del todo. Hoy vuelvo a encontrar esa fortuna que mi pueblo me regala, fortuna convertida en refugio, el que ha estado y estará siempre para mí.
Buenas tardes, arratsaldeon. Este poema lo escribí después de visitar un paraje en León, exactamente en San Cristóbal de Valdueza, en el que hay un árbol, un tejo, que tiene 1300 años. Después de verlo, pues uno se da cuenta de la importancia del patrimonio natural que tenemos, y escribí este poema. Se llama El tejo, Taxus vacata, conífera dioica de hoja perenne. Bajo la sagrada copa de un tejo milenario se sentó un grupo feliz y sonriente. Se anunciaba la tarde desde el campanario, las comadres hablaban ignorando a la gente. Desde su recio tronco, a modo de atalaya, divisaron los guías las huestes musulmanas. Como burla al invasor, se emplearon sus vallas. Antes la muerte que servir como esclavos. Testigo mudo de afrentas entre hermanos, harto ya de ser guardián del cementerio, en su corteza quedan las huellas de las balas. Bajo su sombra descansa el alma del vencido. Abrazarán su tronco cinco hombres enlazados. Jugarán los niños en su raíz escondidos. Escribirán su nombre los enamorados. Llorará una mujer a su hombre perdido. Recogerá su copa el agua de la lluvia. Degustarán los pájaros su fruto carnoso. Agitará sus ramas el viento del oeste. Se vestirán sus hojas con un manto de nieve. En una eterna rueda pasan las estaciones. Testimonio inmutable del transcurrir del tiempo, altivo en tu colina, sordo a las emociones, te ríes de los hombres, sus gozos y lamentos. Gracias. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik, 10. urte horren honetan. Voy a leer un poema de una foto que saqué una tarde de otoño ahí en Gallipienzo, en el puente de abajo. Y nada, anotar que hay tres frases que he sacado de un vídeo de Claudio Naranjo. Círculo allende el ojo humano. Pasa el agua bajo el puente antiguo. Porque decir viejo es faltar al respeto. Continuamente pasa sin dolor por no retenerse como el tiempo. Simplemente el agua pasa. Despertar inquietud. Ser pájaro que bebe del río cada mañana. Aguacero de luz, color miel. La miel también fluye siempre que se aleja de sí misma. Si no, se queda adherida y no ve más allá de sí. Toma distancia de su propia densidad y ahí corre un hilito de río dorado que fluye a través del espacio en un suspiro de aire que la gravedad vuelve a dejar pegada a sí misma, la miel. Cíclico movimiento cada mañana. Los árboles, testigo del pájaro o pájara, por usar lenguaje inclusivo, ven beber y se deleitan de habitar en ese entorno donde convergen los elementos y la armonía es sin buscarla, como la madre que cuida sin cuidar, porque ama. Más allá de construcciones mentales como viejo o antiguo, tipos de lenguaje más o menos adecuados al género, intervenciones humanas. Existe un ciclo que se da, un cauce de río. Círculo, ojo que no juzga, luz matinal, testigo, presencia de árbol que no cuestiona su lugar. Está. Como el niño que actúa sin actuar porque es puro movimiento y el padre que no manda porque comprende e inspira. Buenas tardes, arratsaldeon. A mí me ha prestado mi amiga Angelina Rebolé esta foto tan bonita para iluminar mi poema, Donde el hombre tiembla. En la gran era gigante donde el hombre tiembla,
El sonido se muestra monumental de presencias eternas y se adentra hacia lo hueco, rompiendo cadenas para poder respirar. Ahora sí, pasan las estaciones y se puede caminar. Llámame para envolver la luz que nos recibe y nos guarde de las tinieblas. Exhaustos de sentir la luna y su sueño tan lejos, mientras un galope de caballos sostiene la sal del mar en el sudor de sus sienes altas. Cuando la mañana llegue liviana, intentaremos de nuevo coger las riendas, salir a la superficie y destronar el miedo. Defender la estela del ritmo cálido que pudo ser la conciencia de lo humano. Buenas tardes a todas y a todos. Este poema lo he escrito relativo a esta foto, que es la subida a la nevera de Aibar por el barranco de Zoco, y es un lugar al que me escapo siempre que puedo. Mi paraíso. Un escalofrío que acaricia un todo en armonía. El misterio de un sistema sin verdugos ni esquiroles. Un hogar donde el silencio es un mar de polifonía. Ese mundo alejado del yugo de reyes y dioses. Ese espejo encaramado a cada gota de rocío, el refugio otoñal que protege con su fino manto, una historia natural sin mausoleo a sus caídos, esa cuna alada que mece mi nana de quebranto, un eliseo perenne donde danzan los invisibles, un roce de bienvenida de ese pasillo enramado, el cadalso inmarcesible de todos los imposibles, el recuerdo donde duerme la luz de los olvidados, el respeto innegociable de mirada cristalina, un camino sin mordaza, un rebelde sin permiso. La vereda desterrada de la voz capitalina. Mi poema enverdecido, mi final, mi paraíso. Chaldeón. Bueno, yo le he puesto letra a una canción en euskera, no es un bercho al uso. Le he titulado Hemen gara, baina non. La canción es Xorieri mintzozen, que es, bueno, es una canción muy bonita y espero no destrozarla. Luego haré la traducción, ¿vale? Herriak behar zaitu, behar zaitu esnadi, lurra eta haizeari, auzoa eta hitzari, behar gaitu zutani, beharra dugu elkarri. Herriak behar zaitu, beharra dugu elkarri. Milaka urte zizelkatu, oibarko harri ta ehun, irudi ederra gurea, baino estali egin zaigu, baina estali egin zaigu hainbester osotasun. Herriak behar zaitu esnadi, lurra eta haizeari, auzoa eta hitzari, behar gaitu zutani, beharra dugu elkarri. Herriak behar zaitu, beharra dugu elkarri. Hainbat kalte kolateral, herriak demokrazia, Oibar, Katalunia, Txile eta Bolivia, Txile eta Bolivia, sistemaren ordaina. Jarri dugu filtroa, ni eta gure artean, kutsatu egin gaituzte,
Batata seigarrena, batata seigarrena, gezurrak eta kea. Herriak behar zaitu, behar zaitu esnadi, lurra eta haizeari, auzoa eta hitzari, behar gaitu zutani, beharra dugu elkarri. Herriak behar zaitu, beharra dugu elkarri. Bizia da bestaldean, nirea eta zurea, irudirik ederrena, bizi egiten dena, bizi egiten dena, bizirik dagoena. Herriak behar zaitu, behar zaitu esnadi, lurra eta haizeari, auzoa eta hitzari, behar gaitu zutani, beharra dugu elkarri. Herriak behar zaitu, beharra dugu elkarri. Bueno, como veis, no es una foto eso, ¿no? Bueno, lo traduzco y ya está. Habla la primera frase: el pueblo te necesita despierto y alerta, la tierra y el aire te necesitan, necesitamos a la comunidad y a la palabra, pero nos necesitamos mutuamente. Durante miles de años forjado en las piedras y el tejido de Aibar, una bonita imagen, pero que se esconde detrás de tantas comodidades. Diferentes daños colaterales, los pueblos y la democracia, Eibar, Cataluña, Chile y Bolivia, es el precio del sistema. Le hemos puesto filtro, hemos puesto un filtro entre el yo y el nosotros. Nos hemos contaminado de la primera a la sexta, mentiras y humo. La vida está al otro lado, la mía y la tuya. La imagen más bonita es aquella que se vive, aquella que pervive. Eso es. Bueno, yo he pedido que no haya foto. Me gustaría que cerraseis los ojos y os dejaseis llevar por las palabras para imaginar lo que lleváis dentro y que estas palabras os puedan evocar. Lugares. Viejos robledales que contorneáis el horizonte. Dejad el camino alfombrado con vuestras hojas para que camine el peregrino que transita insignes caminos en busca de una quimera, quizás una respuesta, con pie descalzo y desnuda alma. Piedras que sostenéis el camino de tantas herraduras, marcando piedra a piedra la estela de respuestas a preguntas jamás formuladas, a vivencias con olor a trigo y ordio, las cabezas recién cortadas de mieses renovadas por el tiempo y las manos expertas de la madre tierra en la Vizcaya. Horizontes cubiertos de esperanzas y de sueños, trasladados en nubes de azúcar a través de los tiempos. Cuatro mugas de cierzo e imposibles colores abiertos. Mar infinito de rebaños con destino al pastoreo. Corral de ovejas eterno. Nevero sin suerte ni dueño. Pinar que marcas el cambio de tendencia,
rodeado estás por el resto, bien regado de regata, donde los niños pudieran disfrutar del juego y el baño, para hacer de sus juegos limpieza y barro. Pozo de las hiedras, tan humilde y tan huraño. Desde lo más alto se divisa el mundo entero, lugar de encuentro al diálogo contra el cierzo, guardado por quien desde la cima acabó boca abajo, con los nombres escritos en la pared a modo de portero. La puerta de entrada estaba justo al otro lado del portegao. Viejos olivares jalonan los caminos pacientes, por donde caminaron condes, príncipes y agricultores. Verde primavera, otoño colorido como el buen vino, que nace de la tierra, de gentes orgullosas de subir cada día cara arriba, directos a la vida. El siguiente poema se titula Choque. Arde el cielo bajo llamas de viejos robles, ancestros. Los pájaros, indefinidos, huyen hacia una línea de nube que flota, clavo incandescente. Aves perdidas, luna redonda, visible y cíclica llena. Redonda hoy, mañana cuarto menguante. Horizonte de choque. No es de mar y cielo azules, en calma y fusión, es cielo ardiente. Cielo donde se proyecta el anhelo, donde dícese estar Dios. Cielo, pantalla de asteroides, nube volátil, aire, incógnito misterio. Arden los troncos de hasta ahora, de siempre, de roble, de haya. Una mano humana hecha leña. Y deja que el fuego beba del aire celeste para nutrirse y crecer. Esperanza, ave fénix, resurge de las cenizas, vuela alto. Regrese el sol al cielo y la mar en calma. Sea quien sostenga el espacio azulado en horizontal quietud. Vuelvan las aves a definir su vuelo, casi como antes del apocalipsis, casi como antaño. Ya veis, no sé lo que tiene este pueblo, pero solo tenéis que decir, dame una de variados y te imaginas detrás del mostrador poniendo una de cada. Eso somos esta cuadrilla. Bueno, pues si no lo sabíais, soy Juan Pedro de Ayala. Amatasuna es una escultura
de Jorge de Oteiza, que está en un pueblo chiquitín, o barrio, que le dicen, en Isiar, en Guipúzcoa. El poema se me ocurrió a la sombra de la escultura. Ese de ahí, ese, de en medio soy yo. Itziaren itzaletan, a la sombra de Itziar. Desgraciadamente no lo escrito en euskera, desgraciadamente para mí, sino en castellano. Junto al viejo santuario, el espacio esculpido, Oteiza y sus vacíos. Detrás del seto, el mar. A mi alrededor, una formación de podados plataneros guardan filas y silencio. Rizos suaves ondean el mar, siesta del gigante azulado, sueño inquieto del agua. En medio, matando el silencio, la autopista. De pronto, la campana. Vacío acogido en cuerpo de bronce, el espacio violado, roto, acuchillado, agredido por el férreo badajo, presume de su sonoro poder, marcando terreno, señalando en el vano del aire sus límites espirituales, agónica llamada de atención desde su pétrea soledad. Enmarcado en musgosa piedra, hecha muralla, hecha banco, pedestal, ojiva, contrafuerte, portada, torre, campanario, el pequeño y coqueto parque te acoge como verde ataúd, tratando de paliar sin conseguirlo la ruptura de la paz que en apariencia ofrece. Hola, voy a leeros un poema relativo a la fotografía, que es en la Sierra del Eire. Bueno, qué deciros, pues que me sorprendió repentinamente ese paisaje y pues me inspiró un poco de poesía. Se titula Un paseo por Leire. Comienzo de primavera. La sierra nueva naciendo del invierno, pariendo vegetal, alojando amores, afanes de parejas trabajando nidos. Lluvia juguetona retando al sol, mojando el pálpito del suelo. El camino invita, entre verdes atrevidos e insolentes, a seguir hasta la curva que marca un antes y un después en la palabra y el aliento. Como si fuese un sueño, la pincelada multicolor atraviesa la sierra, regalo del universo. El corazón en la garganta, saco cámara y empiezo a disparar, sin importarme la lluvia intermitente, ni mojar la Nikon recién reparada y cuidada al extremo. Mis ojos en la pantalla, persiguiendo ángulos, juego de nubes que van y vienen en paisaje cambiante. No te vayas, por favor, espera un poco más. Déjame flotar caminando por tu arco. No importa dónde me lleves, ni que no encuentre oro al final. Solo quiero pasearte, nadar entre el rojo y el añil de tu espectro, contemplar el mundo bajo tus colores y compartir este milagro, que no es sino vida, que provoca vida, que despierta piel y entrañas, que abre ventanas y franquea puertas con la fuerza de lo que no puede dejar de ser. Creo que el título está claro. Claro no, azul. Yo no quiero más que el azul del día y tu sonrisa. Eso es todo lo que he visto. Todas las estrellas, las verdades, todas las memorias. Vuelve el viento, la lluvia, después de la noche. Los sueños, los laberintos,
La gota de rocío, el último soldado. Te diré un cuento, manecilla silenciosa. La luz que ves te rodea, te dice, otra forma de empezar. Viajas entre el fuego y te divierte, te enamora. No te lo crees ni lo dices. Yo ya lo sé, pero tú no. Cuento los momentos, los minutos, los días, las veces, las voces, el tren de la palabra. Un pez en la montaña dibuja tu melancolía, la mirada, el límite, la única esperanza, la cadena, la incertidumbre, la sensación de estar en casa. No me guardes nada. Encontré la persona más bonita del mundo, la sonrisa más bonita del mundo, la mejor caricia del mundo, un poco de mar, una estela, un beso. Yo no quiero más que el azul del día y tu sonrisa. El poema que os voy a leer ahora versa sobre el amor no correspondido y se titula Sirena. Tu cantar me atrajo como un suspiro cogido cuando apenas tienes aire dentro, cuando todo tu alrededor parece desvanecerse y da paso a un nuevo evento, uno con luces y también alguna sombra. Flores marchitas adornan el lugar y yo no me atrevo ni a preguntar, ¿sigues ahí? Cada ola es una oportunidad para acercarse a ti, una posibilidad de descubrirte y vivir, una manera de escapar de la rutina en las jaulas del pensamiento para poder dar rienda suelta al sentimiento. Eres la criatura de la noche que con sus cantos endulza la soledad y haces apreciar lo que hace tiempo considerábamos perdido. Perdido, sin aliento, en tinieblas que arrebatan conocimiento, la niebla cubre el mar y parece que de nuevo hacia la orilla no puedes escapar. Como siempre intento, como nunca consigo. Te observo sobre la roca, mojada por la lluvia, y cada gota que se posa en mi piel es el pellizco que me recuerda que todo esto es real, que ciertamente observo a esa figura que, impávida, ha decidido pararse frente a mí en esta noche misteriosa, para escucharme y quizá para dejarse convencer, y así en mí por siempre permanecer. Vuelve a mis brazos, sirena, lléname de esperanza y dame aliento. El que intenté coger cuando escapaba tus encantos para no dejarme seducir, pero que con mayor fuerza e ira me arrebataste. Sí, lo lograste, me arrebataste, me arrastraste al mar de la miseria, de la angustia, allí donde se dirigen las almas enamoradas que no han encontrado reciprocidad. Me robaste la vida por un capricho tuyo, sirena, me querías contigo y no libre. Y fue así como me metí de nuevo en la jaula que me habías preparado, y morí en el oleaje de la desesperación tras tu partida sin mí. Es un poema infantil. Irati puede ser un bosque, una hoja, una niña. Parece una hoja violeta abandonada entre humedades, tierra pardusca y en sus bordes ligero tinte azul, salpicando levemente interespacios. Estalla y estalla de pronto la lluvia, cascadas de luz la desnudan entre brillos de asombro. Miríadas de duendes silencian sus labios, guardando el secreto. Shhh. Alguien dejó olvidada su alma chiquita en los bosques del silencio. Una poesía que se titula Susurros. Susurran palabras al oído. Abandona la esperanza. No cambia nada. Somos poderosos. Tenemos dinero y poder. Siempre se hace lo que decimos. El pobre es cobarde. Susurran palabras temerosas.
El poder es nuestro. El sistema nos pertenece. Todo está listo para que nos perpetuemos. No tienes nada que hacer. Dios está de nuestra parte. Pronuncian palabras dementes. Los políticos, los jueces, los periodistas trabajan para nosotros. Todo lo que ves nos pertenece. Somos el presente. Ríndete. Y yo miro la vida a los ojos y siento el viento de cara. Y recuerdo al poeta nicaragüense Leonel Rugama. Rompe el muro y, como diría Rugama, ¡que se rinda tu padre! Sueños. Crece como un gigante el pueblo donde yo vivo. El cielo se refleja en su tranquilo río. Casas y viviendas emergen sobre su bello puente. Felices parecen sus gentes. Un halo de bienestar en el aire se ve flotar. Sonríe el mundo laboral al que lo busca sin cesar. Brillan mejoras y cambios con el paso de los años. Con el paso de los años, sombras del ayer van volando. Heridas abiertas que no han curado. Dos bandos caminan separados por las mismas calles, por los mismos campos y bares. Sueños de cuento me vienen. Un nuevo timonel está al mando de mi pueblo soñado. Sueño que nuestros caminos se junten y nuestras voces cuenten. Sueños que no me detienen, sueños que un día se cumplen. A ver, este segundo poema es más personal, un poco nostálgico. Me he ido hasta los años 60 del siglo pasado, o sea que... como dice Eduardo Galeano, ¿para qué escribir si no es para juntar nuestros pedazos? El poema se titula Se dibuja el ayer y está precedido por una cita de Gabriel Aresti que dice así: yo nací de repente, no recuerdo si era sol o era lluvia o era jueves. En esos evanescentes días de recuerdos que afloran de la nada y la nostalgia, olores y voces de la infancia, cocinas de carbón incandescente, migas de pan en el regazo, pesados embozos y sayales y rostros que dibujan los surcos de la tierra y de nuevo esas voces que uno reconoce cercanas y ese olor a limpio en la memoria, vapor en las ventanas de entresuelo, blancas las baldosas y las sábanas, tendidas bajo el cielo azul cambiante y el incesante trajín en las aceras y en los patios de jaulas y geranios de charlas intrascendentes que consuelan las tardes largas y las mañanas llenas de primaveras quietas y pupitres con tinteros de porcelana, madera lavada y asientos basculantes, iglesias llenas de gente y los bancales sobados y el perfume inquietante del incienso y el vibrante sonido del armonium y los coros de tiples y sopranos con la mente distraída en otra parte, soliloquios y secretos en la hora de la siesta que confluyen en estupor concupiscente, con pavor a que el temido infierno mancille la candidez adolescente y venga de repente y nos atrape vestidos con la ropa de domingo y esos pesados faldones de negro satinado por el uso y el roce del cuello abotonado y las manos que besamos por respeto, con esos gordos dedos que atenazan voluntades, salimos a la calle, que ya es hora de subir a las tapias y robar fruta, de bañarse en las charcas y las pozas, infinitas tardes
para correr y esconderse, sudar y recoger los perros de la calle y construir cabañas y castillos con tablones de obra y lanzarle pedradas al vecino. Es en ese lienzo donde el ayer se dibuja solo, en pinceladas breves e interrumpidos trazos, con colores pastel, grises, sepias y marrones, y se nos revela en las noches insomnes, en las horas interminables del convaleciente, ese lienzo repleto de luces y de sombras, de claroscuros, de alegría y sinsabores, y uno no puede menos que reírse de sí mismo y de no tomarse tan en serio las señales de que el pasado está presente y el futuro, conforme el fin se acerca y lo intuimos, está hecho de sueños y tiene el agridulce sabor de la memoria y agazapado en el bosque azul de los recuerdos, el dibujo del ayer nos aparece como la luz y la guía de un faro intermitente, como un manantial que brota del olvido. Autorretrato. Mi sombra es nerviosa, de pequeña estatura. Inquietos animales transitan mis huesos. Quieren retener en el camino aquellos barros, piedras, lumbres, lluvias que manchaban, herían, calentaban, bautizando mi niñez. Mi cabeza, ni pequeña ni grande, tiene mil surcos con presumidas amapolas, dos traviesos ojos a los que tengo aburridos, una fría nariz pensativa y demasiados otoños en la boca. En ausencia de verde, estoy perdida, llorosa cuando el amarillo se entristece, feliz en el blanco si visto a mi alma de azul, intranquila si los míos visten de negro, sabia de poco e ignorante de mucho, jamás leñadora de árboles solitarios, espejo de lentos atardeceres, viajera de calles desconocidas, turista de iglesias ajenas. Hace mucho que no rezo. De pelo corto y ausente de odio, a veces envidiosa, a veces sincera, amante y amada, desnuda cuando siento la vida al escribir un poema. Mi sombra se pone nerviosa cuando al anochecer rectifico mi figura y miro hacia la muerte. Yo sigo en el canto de la naturaleza. Amanecer de invierno. Por la mañana los colores de la lumbre se forjan en el cielo. Luego despertará Izaga. Ven, aunque haga frío, ven conmigo a conocer el amanecer más tibio. Ven, que hoy el cielo se viste de versos, colores que en la alborada calientan los anhelos perseguidos, colores que derraman azúcares en la montaña. Ven a conocer el amanecer de invierno. Ven, aunque las horas tiemblen, ven ahora por el camino solitario, cuando los sueños pisan el umbral del día y pintan de cobre las suaves líneas de la conciencia que gozosa ya despierta. Bueno, a mí me toca cerrar ya este bloque. Este poema trata sobre el tiempo que pasa, pero no sobre el tiempo que pasa y se vive, sino sobre el tiempo que pasa y no se deja ser vivido. Se llama El tiempo duele. El tiempo pasa y no vuelve, como huellas oxidadas o neblina liberada mientras ardía París, como arena en la garganta de una tos atormentada, como una balada rota en una velada gris. El tiempo pasa y no vuelve, como el norte a su decencia, huérfanos de conexión en luces artificiales, como muros de inmundicia en el eco de la inclemencia, resistencia malherida como agua de siete mares.
El tiempo pasa y no vuelve, como el último recuerdo, la primera caricia o la primera barricada. Como el miedo perdido a poder perder el miedo, como el cuerdo y su cordura, pura madre de la nada. El tiempo pasa y no vuelve, como el rostro sin arrugas, como surcos tallados de sueño incandescente, como la certeza ciega navegando entre sus dudas, como mulas de anticuario en un arado reluciente. El tiempo pasa y no vuelve, como el humo de Santiago, vértice de donde parten las grandes alamedas, como el himno de memoria que apura el último trago, como el lago donde flotan los restos de aquella guerra. El tiempo pasa y no vuelve, y la lluvia no es de agua. El tiempo pasa endiablado y a veces duele pensarlo, como el vacío empapando las frías calles de Alsasua, porque si hoy no duermen en casa, quizá no estemos a salvo. Bueno, ahora vamos a leer a cuatro voces un poema que se titula Después de cada guerra. Es de Wisława Szymborska, que es una poeta polaca que es premio Nobel. Después de cada guerra. Después de cada guerra, alguien tiene que limpiar. No se van a ordenar solas las cosas, digo yo. Alguien debe echar los escombros a la cuneta para que puedan pasar los carros llenos de cadáveres. Alguien debe meterse entre el barro, las cenizas, los muelles de los sofás, las astillas de cristal y los trapos sangrientos. Alguien tiene que arrastrar una viga para apuntalar un muro. Alguien poner un vidrio en la ventana y la puerta en sus goznes. Eso de fotogénico tiene poco y requiere muchos años. Todas las cámaras se han ido ya a otra guerra, a reconstruir puentes y estaciones de nuevo. Las mangas quedarán hechas jirones de tanto arremangarse. Alguien con la escoba en las manos recordará todavía cómo fue. Alguien escuchará asintiendo con la cabeza en su sitio, pero a su alrededor empezará a haber algunos a quienes les aburra. Todavía habrá quien a veces encuentre entre hierbajos argumentos mordidos por la herrumbre y los lleve al montón de la basura. Aquellos que sabían de que iba aquí la cosa tendrán que dejar su lugar a los que saben poco y menos que poco e incluso prácticamente nada. En la hierba que cubra causas y consecuencias, seguro que habrá alguien tumbado con una espiga entre los dientes mirando las nubes. Me ofrezco así espontáneamente voluntaria para hacer un cierre a este recital poético. Han sido 10 ediciones y en las cuales ocho ha estado José y Josu, han estado al pie del cañón organizando, y el año pasado fuimos
nosotros quien cogimos el testigo de la organización. Entonces, un sincero agradecimiento para José y para Josu por estos 8 años y, bueno, a cada uno de vosotros por acercaros, vosotros y vosotras, por acercaros en esta tarde oscura, lluviosa y fría de noviembre aquí al calor de la poesía. Y, como no, pues gracias a cada uno de los poetas, Mila Esker, por regalarnos vuestra presencia en el escenario, vuestra atención y cada palabra, bueno, ¿no? Como habéis ido viendo, con muchos matices, ha habido mucho cariz social en esta edición. A mí me sale decir, y es una interpretación, como mucha oscuridad, pero también en este vestuario elegido de blanco y negro, como que el simple encuentro aquí en torno a la poesía ya trae un poco de luz a el encuentro humano, trae un poco de luz a estas dificultades sociales, ¿no? Y bueno, mila esker Toño eta Sierri egon direla hor musika eta proiektzioarekin, eta bueno, ba datorren urte arte. Eskerrik asko.